Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. الحمد لله ربي لا أريد سواه، هل في الوجود حقيقة إلا هو؟ الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصم الصخور قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إني أحبكم في الله. Mes frères et sœurs, que je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Je répète deuxième fois et troisième fois, jusqu'à 1000 fois, que je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Mes frères et sœurs, watukufu, wanama, wanasho hangu, wababa, wadzadze, nimwandzao ni nyontsi pia, hasibabu ya Mwenyezi Mungu, mdjihundrao harumwa ze televizio zahanyu, mdungao harumwa ze free box, harumwa ze televizio zahanyu malahoni, no wadungao harumwa ze Bouygues, ne ze SFR, harumwa ze televizio zahao ho malahoni, na wo wendji, surtout ndo wadzadze hatru, surtout ndo wababa hatru, no wadzadze owendji Farantsa, na La Réunion, na Maore owendji, wo udunga harumwa ze televizio zahao, wo bandani, ho salon, wo udunga e darasa, harumwa ye sheni, harumwa ze televizio zahao, owalona yeze SFR, no walona ze Bouygues, no walona ze free box. Wanashe, majeni, mashababi owendji wo udunga Facebook, wasaya wadungu YouTube, harumwa ze telefoni zahao, nano wadungao harumwa ze WhatsApp, nene ze Imo, nane ze radio zahao, wako udunga. Nyontsi pia ngamredjezo nambe nganimwandzoni hasibabu ya Allah. Nisirépété tsena, nisiwavendza hasibabu de Allah. Waislamu watukufu, karitsina dakika zindji zolatsa. Hauka ngari contrôler ze minuiti, rangu djana mdjuo kana, ikana wakati udja ngaritsungo pveza riziya, ili owalio ze midji ilo karibu na Marseille, ili wawahi ye maharibi kayadja wadjuhe wadjiprogramme wapveze waswali maharibi, raha wakati wedjenda mwindji. Yapvo ngamdjuo ka ngariziyao apvahe maharibi, au ye maharibi ngadjao ripveze riziya. Yapvo wakati ngo mshashi bo watukufu. Ntsina segondi zindji, itso tsi ndo ukana usiku wa leo, ndeze secret 15 zahe la hawla wala quwwata illa billah. Haina mwanadamu ulo na akili, haina mwanadamu ufikiri, lazima ya note ze 15 choses zinu. Hauka iyo faida yahaho. No wana, no wahuzaya, no wadjuhu, ne mdrumme, ne mdrumshe, ne maesha yahaho, no unono, no uhayati, no hufa, no ukana mo, ra duniani, ra akhira. Iyo faida yahaho. Eka hwishiya ze 15 choses zabaliya ye la hawla wala quwwata illa billah, yapvo hudjifanyiliya. Yapvo ntsimlatsizeni segondi, mdru atsudjamba ka fundi urenge wakati, ntsina hwindji wa upvira, ye Fatiha ndo tsoidjusa direct, harumwa ye Boeing spécial yabaliwa ne la hawla wala quwwata illa billah, zabali hindri ni bo fundi, eka mdru hamba la hawla wala quwwata illa billahi 100 fois, mdru buliwa milango 99 ya porte de bonheur. Zabali ndri. Nawe makalima ngao mendji bo fundi. Ze duwa ngizo zindji. Pourquoi de le kalima linu? Zabali ndri ni bo kole kalima linu mdru yelamba 90, yani 100 fois, mdru ngubaziziwa milango ya shari, ya mali, zakandza zihundre mdru, mdru nguhifadhiwa na tabu, 99, 99. Pourquoi nde le kalima ilo bo fundi? Pourquoi le kalima ilo eka mdru ngulambo hakupvo masihu, mdru hundra mdrumme, mdra Mungu. Tsena mdru ufaciliteha, hahundru mdrumme haraka. Bufu répéter. Haina mndru dingo amba la hawla wala quwwata illa billahi pvo masihu 1000 fois, au plus ya 1000 fois, raye djalal. Eka katsina mndrumme, basi mndrumme yetso djivuriza. Ye mndrumme yetso hudja. Na apvo mndrumme wa kheri na baraka. Yo kaido renga wakati. Répéter nishi. Za barindi ni pvoko haina mndru dingo amba la hawla wala quwwata illa billahi pvo masihu avant de dormir. Eka haina masihu ngu yambo 1000 fois, au plus ya 1000 fois, Mnyezi Mungu yo facilité ya mndru ahundru mndrumme hamlola. Au ye mndrumme halole mwana. Au mndrumme halole mwana mshe wa mndru. Za barindi pvoko nde le kalima ilo. Lo udja na mndrumme dahoni. Pourquoi le kalima ilo bo fundi, lo udébloquer ndrongo zindji za bloquer ha bo fundi? Ye mndru hambadje? Namnadje iko udébloquer ndrongo zilio dahoni ye la hawla wala quwwata illa billah? Za barindi ne la hawla wala quwwata illa billah, yo utiya nvu yitowa ulemevu. Ika mndru nge mlemevu wo udo swali. Mndru nge mlemevu wo udo funga tumu za suna. Mndru nge faible, faible, katsula wa ulemevu, na usiuha, usiuha. Ho hazini ngutsoka faible, ho dahoni ngutsoka faible. Pourquoi pvoko le kalima la utowa faible, la utowa, yani, ruku na usiuha bure bure, na utowa faiblesse harimwa eziungo, la utiya nvu yeziungo, na utiya mndru courage yafanye ibada, nde le kalima la hawla wala quwwata illa billah. Ye Abdullah bin Mas'ud ngurambiyo dje, na wo swahaba mtrume bo fundi. Ulawana ne le kalima ilo, uka lo utiya mndru nvu hafanya ndjema. Lo utiya mndru courage harantsi ndrongo mbi yakandza zifanye. Eka mndru ngulamu. Ye swahaba Abdullah bin Mas'udi asirambiya trini ye secret ilo pvo harimwa le kalima le. Bo fundi, wamba lo utiya mndru nvu, naam. Nguvu, naam. Lo utiya mndru courage ya do swali, naam. Won lo faible wakati mndru kutso swali, wakati mndru kutso swali. Kalima ilo lo hutiya mndru jitihadi na courage mndru do djunda, mndru do swali. Bo fundi, tsika udo swali pvanga mi faible, nde le kalima ilo. Ye mndru hamba, ye mndru lamba kadonga, ye mndru fanya. Ye za barindi ni pvoko le kalima linu, eka ulamba ye nyumba ya mndru mbepvoni, yo do endjeziwa. Haina wakati walamba, ye mezo yahaho mbepvoni, yo do endjeziwa, yendjeziwa, eka hamba le kalima ilo. Ayi. Za barindi ni pvoko le kalima ilo mtrume hali usuye maswahaba, hama Abi Dharr al-Ghifari. Za barindi pvoko le kalima ilo mtrume Ibrahima, halambiya mtrume Muhammad salama ho mbinguni yadje yarambiye. Ayi. Pourquoi le kalima ilo litsongeza pvwadzubu aya za Qur'ani ya mndru yaka harimwa tabu, yamba le kalima ilo Mnyezi Mungu yamtowa harimwa tabu? Pourquoi pvoko eka mndru ngena mndru hafungwa, le kalima ilo mndru do lamba ile mwana roho prison? Eke mwana nge harimwa tabu, mndru do amba le kalima ilo ili yaredjei. Eke mndru aho nge hule nawe, mndru do omba dua ile mwana pveze yadje karibu. Ye ika ngawana mndru lo hule ngwandzo upveze ummone, mndru do amba le kalima ilo Mnyezi Mungu upveze hambeha karibu hummona. Ayi. Za barindi ni pvoko le kalima linu, mndru yelamba mndru samihilwe madhambi. Dalinu, oh, mndru samihilwe madhambi tse. Nde madhambi ya mndru, tsuhambiya nde madhambi ya mndru, mndru samihiwa. Pourquoi le kalima linu eka mndru adjuha pvo masihu ngondo ho mshanani? Au mndru akwetse, ngwandzo ya changer position, mndru halamba, mndru aombo dua, mndru tsokubaliwe dua ya yamba ho itrenda djuwa la walala. Izo hadithi za Mtrume Muhammad. Izo aqwali al-ulamai was-salihin, wa aqwali as-sahabati al-kiram. Watukufu wa Isilamu wa imani wa jamalifu, naridjuse ye Boeing spécial yambwao Boeing 100. Nde Boeing ya baliye numéro 100, Boeing numéro 100, 100, 100. 100, 100, 100, oui. Numéro djana na djana na djana. Wezi double wende udjuo. Boeing numéro 100, 100, 100. Boeing numéro 100, 100, 100. Ngizo djana nkado ndraru bo watukufu. Haina mndru natiye ceinture yatiye GM spécial. Wa usiku wa leo bo watukufu, eni mndru dingo partage usiku wa leo, eka ngo partage, ngandzao soit ike 9 fois, soit ikaye 19 fois, soit ike 29, soit ike 39, au 49, au 59, au 69, au 79, au 89, au 99. Za barindi, ye réponse ngedjo udja après. Hayina mndru yahamba la hawla wala quwwata illa billah 100 fois, ye ubuliwa milango 99 ya kheri, habaziziwa milango 99 ya shari. Hayina udjo ko partager, ika hushindi o ushashi na ike neuf. Ho djumwa pvo c'est bon. Ika ngwandzo wendjeze, ifanye 19. Bo fu, ye page yangu ngedjo udjaya, etsikereke idjaya ye la hawla wala quwwata illa billah, huitimiziye neuf. Au idjaya ye 29, ye la hawla wala quwwata illa billah, harumwa ye page ya. Bo fu, wanga bo udjo énervé katsi partage yindji, ye kutso mpartage ya wa mbaye matso ne sheitso ne akili he la hawla wala quwwata illa billah wa mlawa 100 kilomètres. Yo ngotsaho mndro, ngotsaho zaho zende mkana baraka. Za duniani na akhira. Watukufu, ngaridjusawo ye bo yingi ye Fatiha ngetolwao. Sha tsidjo mtsahani ili nitowe Fatiha, ngamtsaho ndrongo mbili basi, nitowe Fatiha. Ntsina zindji. Deux choses. Première chose, hayina mndru partage vidéo yinu, tsidjo mtsaha ufanye witri ho ipartage. Mi nde udjuwe mana nahamba. Mi nde udjuwe ze baraka ziko kapvo hari yapvo. Hayina ndrongo ndjema za la hawla wala quwwata illa billah, zipartage zikaye witri. Na ye ndjema, ndeka hwandisa neuf. Madama, ngiyo 99. Yili, yipartage wa yirendehe neuf fois neuf, yapvo wende udjuwe iyo ngapvi. Yaani neuf fois neuf, yapvo sa udjuwe izo ngapvi. Madama kuna ushinda upartage 99, yetso partage neuf. Ili ukene zila adjiri zahe neuf fois neuf. Hauka kuna udjo partage 99. Ika udjo shinda ye 29, haya. 39, haya. 49, haya. Bo fu ntsina ushinda nipartage ze habari hizo. Ok, yetso fanye neuf. Tso partage neuf. Ile neuf iyo Mungu adje ile idouble wa ike double, ile Mwenyezi Mungu akohamba يضاعف لمن يشاء. Ye hwendjeziza ola yandzao, mndru hafanya ndrongo ndjema ndzima, halipvwa 10. Hayizo apvo tsofanya neuf, Mungu udouble, inshallah, iwasulize adjiri na he milango ya kheri ikaye 99 portes de bonheur, ikaye 99 portes ya shari Mungu ya ubazizeyo, ya uhifadhi ne shari isho. Iyo nde suala mwando nge ntowe Fatiha, owandru ikao ndo wapartage, wo tsidjo watsaha le suala ilo, ika mndru asa ngu partage, yake sûr, uka hawasuli neuf. Amra ke sûr uka bo fu tsi partage hata iwasuli neuf. Itsike hontsini mwa neuf, yahe la hawla wala quwwata illa billah. Na tsotsaha mndru ili uparse ze adjiri, ne ze baraka zahe 99. Numéro deux, tsidjo tsaha ili nindjiye pvanu ha utowe Fatiha, hayina mndru utriyo commentaire yapvo, yake sûr uka hatriya commentaire ya la hawla wala quwwata illa billah iwasuli 99. Ika idépasse, kapvatsi tabu, sha itsike mwe. Ngamrépété ya pvili nge ntowe Fatiha. Ngamtsaho nyontsi piya. Hayina mndru udungo ye darasa. Nyontsi piya. Ili ndjo undjiyo harimwa ze secret zo 99. Ze secret zo 15. Zahe la hawla wala quwwata illa billah. Hayina mndru yishiye tu. Yaziregistre, yazirenge, yazirumie, zimuhundre ze kheri izo ne ze baraka izo. Tsidjo mtsahani ye deuxième chose, apvahe Fatiha, sababu mi na trois choses. Deuxième chose, mndru yake sûr uka ye maya yahaho yandziha la hawla wala quwwata illa billah iwaswili 99. Ngwadjele mihono iyo ikane baraka. Mtrume swalla sallam hamba ukana, إن من الناس ناسا. Ngapvo wanadamu woko Mwenyezi Mungu hawadjele uka ho mihononi hawo ngapvo ye kheri, ni mifunguo ya kheri. Yaani wetrendeya ndrongo ndjema zotsoka na kheri. Ngapvo wandru woko wetrendeya ndrongo mbi zotso bariki ze mbi zila zo kaziba zotso eneya ze mbi. Hayizo Mtrume hamba eka pvo nde wandru woko mihononi hawo ngwaona ye kheri. Hayizo tsidjo tsaha, ngwadjaaliye le kalima la hawla wala quwwata illa billah, ye mihono yaho yandzihe le kalima ilo hata uke sûr uka hulandziha liwaswili 99. Tsidjo djibu bo mdzadze bo mbaba. Ye maya yaho ya uyake shahidi. Yake shahidi. Mwenyezi Mungu hamba, وتكلمنا أيديهم. Ye mihono ngedjo urongowa. Tsidjo djibiwa. Raha nedja hwambiya ze faida 15 zahe la hawla wala quwwata illa billah. Par rapport ya hwandziha ndrongo za mzaha. Par rapport ya hwandziha batani. Par rapport ya utriya commentaire ya batani. Tsidjo hutsaha uke sûr rangu. Ika ngodjo ka uta commentaire ya mzaha, ika ngodjo ka uta commentaire ya blague, ngodjo ka uta commentaire ya utseha, sha tsi djo hutsaha uke swiri randzi, uke maya haho yanu. Ngono hata inu, ikwambwa nde ze print, zezi vumbulwa harumwa Qur'an. أن نسوي بنانه. يسألونك أن نسوي بنانه. Banana ndazi nde ze print zinu. Zinu, utape weje emwiyo. Nde print inu. Yo vumbulwa harumwa Qur'an, nde print. Izo pia ngazi contrôlewao ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Banana, yo nde ze print zinu. Nde inu sha pvandza harumwa print. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Hayizo, tsidjo hutsaha uke swiri bo mdzadze, bo mbaba, ukana husa hutriya ye لا حول ولا قوة إلا بالله. Par rapport ya utriya commentaire za mzaha. Par rapport ya utriya commentaire za batari. Par rapport ya utriya commentaire za utseha. Par rapport ya utriya commentaire zitsona mzaha, zitsona faida, profite utriye le kalima ilo uke swiri uka husa huli dépenser iwaswile 99, au wende ho djumwa. Plus, sha utsike moya 99. Iyo nde ya pvili nadjo hutsaha bo mdzadze, bo mbaba, bo shababi, bo mwanamme, bo mhuu, bo mtiti, mndru yafanye le suala ilo. Numéro 3, ili ndjo undjiyo harimwa zila secret 15 zahe لا حول ولا قوة إلا بالله. Et pourquoi eka hula nguyamba 99, mndru ubuliwa milango ya kheri, hubadhizwa milango ya shari. Za bari ndri pvoka udja na mariziki, udja na, za bari ndrini, ngamdjo ka udja ndzima, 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 ili ntsidjo latsa o wakati bo watukufu. Ngamwandiso, ili ntowe Fatiha, tsamba trois choses. Troisième chose, tsidjo djibiwa haina mndru djo ka utriya j'aime yapvo. Ye fikira hahe ne niya yahahe, eka ngutriyo j'aime, ye fikira yambe لا حول ولا قوة إلا بالله, nge yatriye j'aime. Yambe he hanyo, yambe ho rohoni, halafu yatriye j'aime. Yaani, na ibaliye j'aime yapvo, uka ngotriniyo لا حول ولا قوة إلا بالله. Ya ukana j'aime, لا حول ولا قوة إلا بالله. Yaani, j'adore, لا حول ولا قوة إلا بالله. Yaani, je uvendza, لا حول ولا قوة إلا بالله. Yaani, je uhandza, لا حول ولا قوة إلا بالله. Yaani, je udjiviwa, ne لا حول ولا قوة إلا بالله. Tsidjo djiviwa. Eka mndru ngutriyo j'aime, mndru yayambe ho hanywani, nge utriye j'aime o mhono. Yaani, idungane ne le kalima. Tsidjo djiviwa, uyambe ho rohoni, nge utriye j'aime yaho. Tsidjo djiviwa, hauka ngodjo hundra faida zindji, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukana, haeleza harimwa ye Qur'ani, harimwa Suratul Isra. Suratul Isra, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haeleza, إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. يا لطيف. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Mnyezi Mungu hamba ye mashishiyo yanu, ze ndrongoo wishiyao. والبصر, ne matso izo uonao. والفؤاد, ne roho izo ufikiriyo nizo wambao ho rohoni. كان عنه مسؤولا, izo ngodjo uzisiwa zo ntsu ya kiyama. Yapvo fundi ukandza urambiye dje nge udjo uleza ze 15 choses zahe لا حول ولا قوة إلا بالله. E yapvo fundi ukahandza urambiye dje nge udjo heleza yeze secret zahe لا حول ولا قوة إلا بالله. Watukufu ikao ngamdungao, ranyi mlo Facebook, ranyi mlo YouTube, ranyi mdungao harumwa ze télévision zahanyu zahe Freebox, surtout ndo malahoni. Yaani, yapvo tsikandze nihwambiye ukana, tsanganya ze ndrongoo izo piya pvasa uhundre adjiri iyo. Ntsanganyeni, nde mashishiyo, pvoko ngwaishiyo pvo fundi yambao لا حول ولا قوة إلا بالله. Na Mnyezi Mungu hamba, إن السمع. Ye mashishiyo. إن السمع. Ye mashishiyo. Izo wishiyao ngazandziwa. Yapvo déjà husa hwandzishiyo ka, ye mashishiyo yaho yaishiya لا حول ولا قوة إلا بالله combien? Fundi yatsingo hamba le kalima ilo ni wakati. Bo fundi ngutso répéter. Le shisho laho ngalishiyao, لا حول ولا قوة إلا بالله. إن السمع. Mashisho ngadjoka urongoa wakati ishiya le kalima ilo tishiya, tishiya. Combien fois? Badi zindji fundi ayi répéter hata bahi. والبصر, ne matso. Ye matso dje, uko ngwangalo fundi pvo yambao. Ngwangalo ze commentaire pvo zipvirao, ze لا حول ولا قوة إلا بالله, ye mabani haho watriyao, wadzadze haho, wanashe waho, owahuu waho, owandzani waho, ye matso yaho ngaudjoka ushahidi, tsiziono. Wono ndri, nde لا حول ولا قوة إلا بالله, tsikaze matso djao. Ukazadja tsi ndo wona ze ndziwa ze commentaire ze la hawla la quwwata illa billah. Haya. Ladisi, haiso, wal fuad, ne roho tsena. Urudi tsena utamke, wa ulime wambe tsena. Ye maya, urudi witineje, mwe la hawla. Tsidjwandze utsanganye ze ndjema izo pia wakati udzima. Iyo nde mana nahambia kamina trois choses vite fait, ili nindjiye ze secret 15 zahe la hawla wala quwwata illa billah. Haina mndru yabuwe mashishiyo, yarenge ze noti zinu uhundre faida. Watukufu, ngaridjusawo ye Boeing spécial yambwao Boeing 100, 100, 100, 100, Boeing 100, 100, 100. Ze bari nili ze 100 zilo ndraru, ngodjo djuwe réponse mwisizoni karisari waswilo harimwa ye la hawla wala quwwata illa billah. Imana nahwambiye Boeing ya leo yo hambwa 100, 100, 100. Djana, djana, djana. Djana kado ndraru. Watukufu, ngaridjusawo ye Boeing spécial yahe la hawla wala quwwata illa billah. Ya Allah, ya Allah, rinike ze baraka zahe la hawla wala quwwata illa billah. Ya Allah, ya Allah, sontsi pia rinike maesha mema he la hawla wala quwwata illa billah. Haina ulo mwade mtoleye owade wo he la hawla wala quwwata illa billah. Haina utsuswali, djaaliya ya do swali he la hawla wala quwwata illa billah. Haina ulo mlemevu, faible, hazini, yakala wa ulemevu, mtowe o ulemevu, mtriye force na nvu, nguvu, he la hawla wala quwwata illa billah. Haina utsuzaya, mdjaaliye yazaye, he la hawla wala quwwata illa billah. Haina djwandza hundre mapapier, au yahundre mdrumme, au yahundre mdrumshe, au yahundre ma nationalité, au yahundre séjour, au yahundre récépissé, au yahundre permis, au yahundre uyazaye, au yahundre msafara, au yahundre visa, yahundre maesha, ye wadjwandza hundre logement, yadjwandza owana hahe wake wana wa dini, watawe bange, watawe mvinyo, ulona wana wafungwa, yadjwandza warohe mo prison, ye ulona tabu, yadjwandza zirohe, ye ulona shida, ye ulona madhambi,